аса қамқор, ерекше мейірімді Алла Тағаланың атымен бастаймыз. Адамдарды құлшылық етуге жаратты Алла, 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 Алла. Неге келдің өмірге санаң бар сарап тауға? Алла сені ақылды жаратса Алла, қолың бізде біз Алла,
үшін байлық болғай таппаны. Алла, Алла, Аллаху Акбар, Алла, Алла, Аллаху Акбар, Алла, Алла, Аллаху Акбар, Алла, Алла, Аллаху Акбар. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah.